Mongatu lero pa 1 December 2025 ndi tsiku limene kunali mwambo okumbukira matenda a HIV and AIDS. Paja mwambo umene chaka china chilichonse umachitika pa tsiku limene la 1 December. Ndenoto mwambo umenewo unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Ndipo tengera kuti mzinda wa Blantyre uli ndi mfumu yake kapena kuti ameya a mzinda umenewo. Ndiye paja padakali panopa ameya ndi kuti ndi a Jomo Osman. Ndenoto anayitanidwa kupezeka pa mwambo umenewo. Ndeno iwo anayankhulapo uthenga umene kuti unali kulangizatu anthu amene ali m'mabanja komanso anthu osiyanasiyana anapereka ndithu uphungu wawo. Ndipo tengera ndi uphungu umene anapereka makatu kwa amene ali pa banja ngati njira imodzi yofuna kupewa matenda amenewa. Anafotokoza kunena kuti zifukwa zimene zimapangisa kuti azibambo ena azituluka nyumba kumapita kumapanga zibwezi kunja kapena kukayenda ndi azimayi ena kunja zimakhala zonena kuti azibambo nyumbamo amakanizidwa ndekuti ndi azimayi kumbali ya kuchipinda kumeneko. Ndekuti akazi amapeza zoti akuapanga igino kapena osapasa nthawi yokwanira bwinobwino azibambo. Ndiye zifukwa za zimenezo zimene zimapeza zoti azibambo akutuluka nyumba kupita kumakazungulira kunja ndi cholinga chokafuna mpumulo kumeneko. Ndiye anapitiriza kulangiza azimayiwo kuti azikhala bwino ndi azimuna awo, azikhala ndi nthawi yokwanira kucheza nawo bwinobwino abambo akafika kaya ngati anali pa khomo. Ndekuti azikhala ndi nthawi yokwanira bwinobwino kucheza nawo ndi cholinga choti azibambo asamakhale ndi chilakolako chomafunanso kukakhala ndi akazi ena kunja. Ndi kumbali ya anthu ena anawalimbikitsa kuti ngati zinthu zafika pothina kwambiri ndekuti azitha kugwiritsa ntchito makondomu. Zolinga zake ndizofuna kupewa matenda amenewa a HIV and AIDS komanso matenda osiyanasiyana amene amabwera posatira chifukwa cha mchitidwe ogonana. Utengatu wabwino kwambiri, malangizo ofunikira kwambiri kuchoka kwa ameya a Jomo Osman. Komanso mungowonjezera chabe kumbali ya anthu amene ali pa banja zimangofunikira kuti mabanjamo ndekuti pazikhala ubale wabwino pakati pa abambo komanso amayi. Ndekuti mapatenazi pazikhala ubale wabwino chifukwa anthu ngati sakugwirizana ngati nyumba ndekuti mapatenazi palibe ubale wabwino zimene zimapangisa zoti wina atuluke azikapanga zina kunja chifukwa ndi zovuta kwambiri kuti anthu osemphana kuti akathe kukhala limodzi. Machances amakhala ochepa kwambiri. Ndekuti kumbali ya abambo kaso ndekuti amayi zimapeza zoti munthu wayamba kuganiza za wina kusiya ndekuti patena wake. Zosatira zake ndi zimene zimabweretsa chimpwirikiti pa khomo. Komanso mungukumbusana kupangira kuti ena mwina sitimatsala bwinobwino kuti data ya anthu kapena chiwerengero cha anthu amene ali ndi matenda a HIV and AIDS pa dziko lonse lapansi ndekuti ndichokwana 40.8 miliyoni, pamene chiwerengero cha anthu oti ndi achikulire oti ali ndi matenda amenewa ndekuti ndichokwana 39.4 miliyoni, pomwe ana ochepera zaka 15 amene ali ndi matenda a HIV and AIDS ndekuti alipo 1.4 miliyoni, pamene chiwerengero cha anthu amene ali pa ART amene amalandira mankhwala otalikisa moyo ndekuti chilipo 31.6 miliyoni pa dziko lonse lapansi. Pamene tikabwera ku Malawi, chiwerengero cha anthu amene ali ndi matenda a HIV and AIDS ndekuti mulingo wake ukuchoka pa 990,000 makafika ku 991,000 amene watu ndi anthu amene ali ndi matenda a HIV and AIDS. Pamene anthu amene ali pa treatment ya ART kapena kuti amene amalandira mankhwala otalikisa moyo ku dziko la Malawi, mulingo wakuchuluka kwa anthu ake ndekuti uli pa 896,035 kukafikira pa 945,000. chiwerengero chimenechi ndekuti ndichoyamba chaka cha 2024 kuzafika mu chaka cha 2025. Data imene anapanga capture ku Malawi ndekuti ndi imeneyo. Pamene anthu omwalira chifukwa cha matenda amenewa a HIV ndekuti chiwerengero cha anthu amenewa mu chaka cha 2024 ndekuti kuyamba January kukathera mu December anali 13,694. Mmenemu ndi mene zikukhalira kumbali ya anthu amene ali ndi matenda amenewa ku dziko la Malawi. Ndithu mmenemu ndi mene zinalili ku Blantyre uthenga ochoka kwa ameya a Jomo Osman komano mankhwala akulu ndekuti ndi amene afotokoza kuti kumagwiritsa ntchito makondomu ngati takanika kupewa komano kuposaposa ndekuti kupewa ndi kumene kumafunikira kwambiri. Sitikudziwa kuti inu maganizo anu ndotani kapena
malangizo anu ndi otani, ndi uthenga wanji umene mungapereke, uphungu wanji umene mungapereke pa tsiku limene anthu amakumbukira matenda a HIV and AIDS. Tiuzenitu uthenga umene ku comment section, koma molemekezanso maganizo anzathu. Saiwale upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimenechi cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kupezani mosavuta.